Бәхет йөҙәр барыбер ҡала. Улай тимә инде, улай тимә. Был йөҙәрҙән дә матурыраҡ нәмә юҡ. Миңә шул тиклем, шул тиклем ҡәҙерле. Улар урындағы яраларым кебек үҙ нуры менән юдым, тыны менән өрөп аттым. Әрнүләрем минеке, инде кебек яраларым да минеке, бөтәһе лә, бөтәһе лә минеке. Шатлыҡтарым да, газапларым да, бөтәһе лә. Сылтыр, сылтыр, сылтыр. Ҡайҙа? Ҡасан шулай шишмә сылтырауын ишеттем һуң әле мин? Тип анау көндәрҙе күпме баш ваттым. Бына нәмә икән ул? Сылтыр, сылтыр, сылтыр. Һин һөйлә, ә мин күҙҙәреңде йомоп тыңлап ятайым. Был илаһи моң булыр. Харап илаһиҙыр инде. Бер туҡтауһыҙ лығырлайым да лығырлайым. Сөнки мин бәхетле. Ғүмеремдә лә, ғүмеремдә лә был тиклем бәхетле булғаным юҡ ине әле минең. Минең бабайым әйтә, ҡайғы аҙ инде, аҙ һүҙле, бәхет күп һүҙле була, ти. Мин бәхетле, шуға ла күп һөйләйем. Бәхет. Ундай ҙур һүҙҙе былай ук еңел әйтергә ярамай, Айгөл. Мин үҙем дә ҙур, һүҙем дә ҙур. Сөнки мин яратам. Кемде? Ерҙе, һыуҙарҙы, ҡояшты, йәнә егет кешене яратам. Таңда тыуған ә көбәлә көлкөнәһең бит әле һин, Айгөл. Нурҙан яратылған ҡанаттарың үтә күренеп тора. Көтөлмәгән һалҡынға йә ялҡынға тап булһаң, ни эшләрһең? Ә һин шундай һалҡын, шикле һүҙҙәр һөйләмә. Ялҡынлы һүҙҙәр һөйлә һин. Осҡондары осоп торған һүҙҙәр һөйлә һин. Мин һинең өсөн борсолам, Айгөл. Һин минең өсөн борсолма. Миңә хәҙер 17 йәш, ишетәһеңме? 17. Зоянан ни бары бер йәшкә кесемен. Джульеттанан 2 йәшкә оломон. Уларҙың береһе иле өсөн, икенсеһе мөхәббәте өсөн көрәшкән. Мин дә шулар затынан, шулар енесенәнмен. Һин борсолма. Бынан алыҫ түгел Гөлзада ҡаяһы бар. Борон заманда Гөлзада исемле ҡыҙҙы һөйгәненән айырырға теләгәндәр. Ә ул айырылмаған, шатланған ҡушылмаған. Береһенән береһе ҡурҡыныслыраҡ хәбәрҙәр һөйләп ташланың, Айгөл. Ҡурҡыныс шул. Ә һин ҡурҡма. Айгөл тауы булһа булыр, Айгөл ҡаяһы бер ваҡытта ла булмаясаҡ. Сөнки һин бар. Ә мин һине яратам. Ни өсөн? Әллә инде башта, әле һин юҡ саҡта, һинең саҡтағы өмөт-хыялдарыңды яраттым. Унан әрнеүҙәреңде, яраларыңды, хәҙер үҙеңде, минең яралы батырым. Мин бит һине 14 йәшемдән көтә башланым. Башланым. Бына һин килдең. Үткән төндә һин йоҡлап киткәс, һинең эргәңә тезләнеп ултырҙым. Аҡһыл йөҙөңә тынып ай яҡтыһы төшкән. Был ваҡытта һин ер кешеһе түгел, ниндәйҙер күк батшаның улы кеүек күрендең миңә. Бына уянырһың да, кире үҙ батшалығыңа ҡайтып китерһең. Йөрәгем жыу итте инде. Әллә боларҙың бөтәһе лә, һин дә, кисәге ай ҙа, бөтәһе лә төш кенәме? Өнөндә лә кешегә был тиклем бәхетле булыуы мөмкин түгел. Уян, Айгөл. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин ер кешеһемен. Етмәһә тигеҙ ер кешеһемен. Ә һин тау ҡыҙы, болоттар араһында үҫкән ҡыҙ. Түбәнгә төш. Төшмәйем. Мин үҙем һине йондоҙҙар араһына менеп осасаҡмын. Әгәр мин шул тиклем матур, шул тиклем йәш булмаһам, әгәр мин шул тиклем, шул тиклем айыҡ булмаһам, әйтер инем. Тауларҙа алтын эҙләнем, таба алманым, йонсоном. Әжәлдең ҡараңғы упҡынына ҡолап төштөм тигәндә, ҡояш ҡыҙының яҡты иленә килеп сыҡтым. Ҡояш ҡыҙы, бөгөндән алып мин һинең ҡолоң, һинең хакимың, тиер инем. Ҡабатла, ҡабатла шул һүҙҙәреңде. Һинең ҡолоң, һинең хакимың, ҡабатла. Ҡабатлай алмайым. Ни өсөн? Тегендә, тигеҙ ерҙә минең үҙ донъям бар. Канатланып, шатланып кабул иттем. Минем дөньямда нисек, йылымы, яктымы һуң һиңә? Әйе. Әмма минем хакым юк. Бар, хакым бар минем. Мәхәббәтем хакы зур. Хакыга сикләнмәгән, бар. Мин һиңа әйтергә тиешмен. Мин күптән әйтергә тиешмен. Тегендә, түбәндә, бынан алыста, калала. Мин ялгыз түгелмен, Айгөл. Мин беләм, һинең монда ярәшкән кәләшең дә бар. Бәлки хатыныңдыр да ул. Кайдан беләсең? Һин һауыға башлагас, мин һеҙҙең күл буйындағы лагерыгыҙға барҙым. Унда иптәштәреңдән адресыңды һорап, хат яҙҙым. Исеме уның Миләүшә. Әйе, Миләүшә. Миләүшә? Нисек инде ул? Ни өсөн яҙҙың? Һинең өсөн, һиңә яҡшы булһын өсөн, үҙем өсөн, уның өсөн яҙҙым. Ә ул килһә? Килһен, мин уға килергә ҡуштым. Ә һин һуң? Минме? Мин һине яратам. Башҡаларҙа эшем юҡ минең. Тағы бер көнмө, бер аҙнамы, бер йылмы? Бөтә бер ғүмер миңә барыбер. Күпме ярата алһам, шул тиклем яратасаҡмын. Мин китеп барһам, Мин уныһын беләм. ә мин, Мин беләм, һин китәсәкһең. ә нимә ҡурҡыта? Һис нимә ҡурҡытмай. Һине һағыныу, һине күреү, һағыныу. Бәхетен юғалтһам, һине уйлау бәхетен табыр, һине яратыу бәхетен табырмын. Ана ҡояш ниндәй алыҫ. Ләкин ул минеке. Ана тау түбәләренә генә үрелеп буй етерлек түгел. Ләкин улар барыбер минеке. Һин дә шулай. Минеке буласаҡһың. Болоттарға батып һөйләйһең һин был ҡәҙереңде. Иҫ киткес гүзәл, иҫ киткес саф Айгөл. Төш бында. Ирҙәргә мөхәббәт ундай булмай. Ҡайһылай була? Кил бында. Килдем. Йом күҙҙәреңде. Йомдом. Ой, һин мине үптең. Хатта ике тапҡыр, өс тапҡыр үптең. Димәк, һин дә, һин дә мине яратаһың. Ә был тағы ла яҡшыраҡ. Нисектер илағым килеп китте. Ләкин мин иламайым. Бына бөтәһесен, бөтәһесен бер юлы ғына илармын мин. Мә. Килтерҙем. Нимә килтерҙең һиңә? Яралыңа балыҡ һорағайның. Ә, рәхмәт, Ричард Галин, һин ысын дуҫ. Ҡара, Илдар, балыҡтар нисек бәргеләнә. Яралың өсөн түгел, һинең өсөн балыҡ. Минең исемем бар Ричард Галин. Мин һеҙҙең белән бик танышып тораһым килмәй. Һеҙ ҙә миңә йә балыҡсы, йә йомошсо тиегеҙ. Квит булырбыҙ. Ундай уҫал ҡыланыу килешмәй һиңә, Ричард Галин. Һин бит хужа кеше. Хужа, хужа. Беләбеҙ инде кем хужа икән. Ас күҙеңде, йом күҙеңде, туй! Ричард Галин, оят түгелме һиңә? Оят, яра, ваше приказание выполнено. Ә еләк? Йыйма аны. Билем ауырта, эйелеп булмай. Ә һин тырышып ҡара. Бәлки берәр ҙурыраҡ ирҙәр эше ҡушырһың, йәме? Ваҡлашаһың, Ричард Галин, етмәһә, үҙең корольдар исемен йөрөтәһең. Корольдар исемен йөрөткән ир йөҙөнә ихтималмы һуң еләк йыйып йөрөргә, ә? Һин минең бөтә ғорурлығымды тауыҡ йөн семкәп кеүек йолҡоп бөтөрҙөң. Рәхмәт! Ярай улайһа, шулай, шулай ғорур көйө ҡал. Ҡалыр инем дә һуң, булмай шул. Егет көнләшә. Уның йәшендә мин күрше ҡатынның иренән көнләп йөрөнөм. Кстати, нисәлә ул? Минең йәштәшем ул. Ого! Тимәк, танауына еҫ керә башлаған. Илдар, минең дуҫым тураһында ундай мыҫҡыллап һүҙҙәр әйтмә. Яраймы? Ярар. Әллә бабайым ауға йүгерә инде. Йүгереп ҡуян ҡыуырға малайым. Ҡыҙым, кем эргәһендә генә ултырып, ауырыуҙы Тыйнак эргәһендә. Апа, бик аяныч булыр иде. Бөтә хәле булды инде, Богым җиңел булды. Рәхмәт. Йөзең юыну төрле сагы булгандыр. Ана, кояш та болытлар артында югалып кала. Был төбәктә мин бу күрмәнем. Яхшылыкта алган өчен рәхмәт, улым. Хәтта минем һиңа бер кәңәшем бар. Икенче тапкыр урманга ингәндә, мылтык атып түгел, сәлам биреп ин. Сәламеңде алмаса, кабатла. Әйе, Бына был һинең мылтыҡтыр. Мә, ал. әйе, минеке. Рәхмәт. Хәтта минем тагын бер һүҙем бар, улым. Мә, менә, опа. Осраған бер кейеккә мылтыҡ тотҡама. Ярай, ҡыҙым, мин ауға киттем бер-ике көнгә. Өйҙәге озын да онотма, яме? Ә, бабай, туҡта. 10 көн беҙҙә йәшәй кем икән? Әллә белмәйем кем һуң ул? Элек дуҫтар инек, хәҙер кем икәнен белмәйем. Нисек инде улай? Элек кем ине, кем ине һуң ул? Әйтеп торам, дуҫтар инек, хәҙер күп нимәләр үтте, хәҙер кем икәнен белмәйем. Ярай, ҡыҙым, мин киттем. Ярҙам итегеҙ! Ярҙам итегеҙ! Нимә булды? Нимә? Нимә? Ричард. Нимә, Ричард? Әле еләк йыйып йөрөй инем. Ҡая башына ҡараһам, Ричард тора. Тереме? Ҡулдарын өҫкә күтәрҙе лә. Һаумыһығыҙ минең яңы яраларым тине лә. Үҙен үҙе ырғытты. Был ни ғәжәп. Ричард Галлин, иҫән Тереме һуң? Тереме? Ғәфү итегеҙ, барып ҡараған. Эх, яуаплыҡтан ҡурҡаһыңдыр инде. Әллә инде, бәлки шулайҙыр ҙа. Ҡайҙа ул малай, ҡайҙа ул? Күрһәтәм мин аңа. Бәлки ул батыр егет булды. Минең ҡыҙҙар өсөн, мөхәббәт өсөн ҡаянан ташланыу түгел. Хатта кәртә аша һикереп сыҡҡаны булманы. Был бөтөнләй башҡа донъя. Был марталыҡта һинән башҡа аҡмаҡ малай юҡ тип уйлайһыңмы һин, ә? Ах, күрһәтәм. Әле бик ауыр бит бабайым. Ай, Ҡаһирең ауырта. Тиле йөрәкле Ричард Галлин Ҡаһире. Ҡулым, сул ҡулым. Әммә бына был аяғым. Доктор аяғыңды киҫеп ташларға булыр әле һиңә. Мин докторға бармайым. Ғәфү итегеҙ, докторға бармай булмаҫ. Яралары бик ҡаты. Мин бармайым. Ана Айгөл дауалаһын мине. Ниңә ул берәүҙәргә докторға бармай ҙа ярай, ә миңә ярамай, ә? Ҡәҙерле минең Ричард Галлин. Шулай кәрәктер, күрәһең, шулай кәрәктер. Уның ҡулы һынған, хәҙер үк больницаға барырға кәрәк, хәҙер үк! Бармайым тинем бит инде. Барырға кәрәк, Ричард Галлин. Ричард Галлин, һин батыр егет. Ғәфү ит. Мин һеҙҙең затлы кешелегендә башымды эйәм. Барығыҙ, йомшаҡ түмәшегеҙгә ятығыҙ. Әммә өҙөлөп китерһегеҙ. Ой, ярһымаҫҡа тырыш, уның бер ғәйебе лә юҡ бит. Ага. Мә, Айгөл, һалдыр сумкамды. А, ҡулым. Ай, һалдырҙым. Унда минең яралы йөрәгем. Бер кемгә лә күрһәтмә уны. Ярай. Әйҙәгеҙ. Айгөл, бар, аттарҙы әҙерлә. Хәҙер, Киттек бына. Булышыҡ, әйҙә, әйҙә. Больницаға китәбеҙ, хәҙер үк. Әйҙә. Аяҡ! А! Ой, күрһәтәм, күрһәтәм, ҡайтам, ҡайтам. Айгөл дәфтәре, шиғырҙар. Бөтәһе лә Айгөлгә арнала. Айгөлдө төшөмдә күрҙем. Айгөлдөң йылмайыуы, Айгөлдөң тауышы. Айгөл бойоҡҡанда, Айгөл, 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 Айгөлдө һағынғанда, Айгөлдө көнләшкәндә, көнләшкәндә, көнләшкәндә. Тотош ҡара болот япты ай көнөмдө. Ете яттар сихырланы Айгөлөмдө. Шунан бирле юғалттым мин йәшәү йәмен. Көн-төн әрней эсемдәге бахыр йәнем. Бер, бер ҡараңғы шәүлә булып ҡалыр йәнем. Айгөл, һинһеҙ һүнер инде бахыр йәнем. Бахыр йәнем. Бахыр йәнем. Ниңә көләм әле мин? Уның ни көлкөһө бар? Бәлки, иларға кәрәктер. Йәлләп